Myen mung ginjaw gumhpraw dum kaw nna, Myewa hte gumrai htaw ginlet ai jarik lapran kaw, gumrai manu ni hpe, Myewa gumhpraw yawn hte Myen gumhpraw gas 2 yan hpe, dan tawk jai lang lu ai lam hpe December 14 ya shani ndau da ai lam chye lu ai. Ndai zawn gumrai jarit shagit ni hta mungdan lahkawng maga gumrai htaw ginlet ai lam hta yawn hte gas 2 yan jai na ahkang jaw ai gaw, mungdan lahkawng gumrai hpaga bungli, sup hpaga lam ni hta lawan ladan gumrai ni hpe ginlen lu na matu yaw shada ai re lam, Myen mung ginjaw gumhpraw dum na ndau laika hta tsun da ai re. Myewa gumhpraw hte Myen gumhpraw hpe dan tawk jai lang na ahkang jaw ai gaw, grai kabu masan sa ai lam rai tim, ya ten jarik chyinghka langai sha naw hpaw ya ai majaw, gumrai ni hpe mung masat jahkrat da ai daram sha htaw shalai ginlen la lu ai majaw, aten na ai hte yak hkak ai lam ni grai law ai. Dai majaw jarit shagit ni yawng hpe lawan ai hku bai hpaw na hpe ra sharawng ai nga nna, Muse ginra hpaga bungli galaw nga ai masha langai tsun ai re. Myewa gumhpraw yawn hte Myen gumhpraw gas dan tawk jai lang ai lam hpe gaw, Designer Bank ni hku nna, Myen mung sup hpaga ban hte matut mahkai nna, Bank of China BOC Hong Kong, Yangon rung garan hte ICBO kaw nna, jarik gumrai hpaga bungli galaw masha ni a Myewa gumhpraw jahpan hpaw da na ahkang jaw da ai re hpe mung chye lu ai.